Amen. Gloire à Dieu. Amen. Gloire à Dieu. Frères et sœurs, e la, mo salie zot dans le nom de Jésus. Amen. E la, kouma zot trouve, le titre de mo exhortation ce soir est Dieu, c'est Dieu qui combat nos batailles. Amen. Se Bondie ki konbat nou bann batay ki la, ki nou fer fas, amen, de chaque jour. Mo'nn deza aport set exhortation dan lasemenn, me mo'nn anvi reaport sela ankor ce soir. Amen. E la, mo sir ki la, nou tou ki la, amen, nou deza, par exanp, inn fer fas a bann fos akizasion, ouswa dimoun inn rod kalomni nou, amen, inn rod, kouma dir, sal nou repitasion, ternir nou repitasion, gat nou repitasion, amen. Kan nou pou get sela, defwa, nou trouv sela li vinn grav. Par exanp, si enn dimoun al rod kalomni ou, al rod koz enn manti, par exanp, ou kapav mem perdi ou travay avek bann zafer koumsa. Amen. Nou trouv defwa problem la, li pran enn lanpler dan enn fason ki li bien grav. Malerezman, kan nou gete dan se mond, par exanp, ena dimoun mem al, li tris, mem al swiside par bann zafer koumsa, ki li grav. Amen. E la, nou trouv ki mo panse nou tou ki la, parski kouma laparol de Die inn dir nou, nou pou et persekite akoz de son nom. E la, mo krwar ki la, nou tou, nou, a enn moman done, nou kapav inn fer fas a sela dan nou lavi. Amen. Me ladan, li inportan nou kone ki atitid nou garde kan nou pas par bann sitiasion koumsa. Amen. Kan nou pas par bann sitiasion parey, li inportan nou kone ki latitid nou bizin garde. Amen. Dayer, kan nou get dan laparol de Die mem, amen, nou pou trouv ki plizier lexanp, amen. Boukou nou trouv ki finn soufer bann akizasion inzis e zot finn andir bann konsekans ki grav, nou trouve. E la, kan par exanp, nou pou get enn lexanp, amen. Premie lexanp ki nou pou gete, Zozef, amen. Zozef ti enn zenn om ki ti zis, li ti pe servi so Bondie, me nou trouv ki li finn et akize inzisteman. Ki'nn arive, nou trouve ki la, akoz li'nn refiz lavans ki lafam de Potifar ti fer, nou trouv li kot li finn et akize de tantativ de viol. E sela, nou trouv, kot la, li trouv li dan enn pozision elve dan lamezon de Potifar, me sela finn fer ki la, li finn trouv li al dan prizon. Li finn et akize inzisteman. Amen. E la, nou trouv osi, amen, par exanp, akoz de lazalouzi, nou trouv Kore, les fils de Coré, amen, nou trouv Kore e dot ankor, ki zot inn fer? Zot finn akiz Moiz pou, koumsidire, zot pe dir Moiz, koumsidire, Bondie koz zis ar Moiz, me pa koz avek zot, e zot koumans vir dimoun, vir lepep kont Moiz, parski nou trouv Kore ki li ti pe fer, li ti pe rod akiz Moiz pou fer bann la krwar ki, kouma dir, Moiz pe rod dominn lor zot. Amen. Moiz pe rod dominn lor zot. Amen. Nou pou kapav trouv sela dan Nonb, le sapit 16. E nou get enn lot lexanp, par exanp, kan la nou trouv, amen, Daniel, amen. Daniel, li ti enn kikenn ki li ti pe fer so travay bien, amen. Li ti enn kikenn ki tre intelizan. Me nou trouv ki la, li ti trouv li dan enn plas elve, kot la li ti pe servi lerwa. Me par lazalouzi, nou trouv ki Bann la inn konplote e nou trouv Daniel, li finn trouv li finn et zete dan lafos o lion. Amen. Kan nou get tousala la, amen, kan nou pou get lafin de listwar, amen, par exanp, de Zozef, nou get par exanp de Moiz, nou get par exanp de Daniel, nou trouv bann la, kan zot inn sorti dan sa problem la, zot pa'nn sorti kom etan, kouma dir, zot finn et vinki, non, me nou trouv zot ki la, zot inn gagn laviktwar. Amen. Zot inn gagn laviktwar. Zordi isi parey, nou isi parey. Nou fer fas a boukou, boukou de kalomni, de fos akizasion, zis parski parfwa, ou kone kifer enn dimoun, li pou kapav vinn akiz ou fosman, vinn dir bann mansonz kont ou, parski nou trouv lanvi. Dimoun la, li ti anvi sa la, li. Akoz li pa'nn gagn sa, lerla li rod fer tou, kouma dir, pou rod, kouma dir, gat ou repitasion. Nou trouv lazalouzi. Lazalouzi. Amen. Toultan Paster Nicholson ti abitie dir sa. Par exanp, kan mo dir li, "Ey, mo anvi manz sa, mo anvi fer sa." Li dir mwa, "Ey, lanvi enn pese sa." Amen. E li vre, parski lanvi, li fer dimoun al komet boukou de soz inzis. Me ladan, li inportan nou, lepep de Die, amen, kan nou pe fer fas a, par exanp, ou kapav trouv ou aktielman pe fer fas kit inzistis, si ou res dan labonn pozision, ou pou sorti la vinker. Amen. Ou pou sorti ladan vinker. Amen. E la, laparol de Die montre nou ki la nou pou trouv plizier lexanp, nou pou gete ki Bondie li dir nou. Par exanp, kan nou pe fer fas a bann fos akizasion, kan nou pe fer fas a bann kalomni, be nou ki nou bizin fer lerla? Amen. Se sa ki Die li atann de nou. Amen. E la, mo dir ou, mo pa ti pou aport sa, me depi dan lanwit, kouma dir, sa pe net ale vini dan mo panse. Amen. Ki la, se la ki Bondie li'nn konvink mwa, se sa mem parol ki mo bizin amene seswar. Mo pa kone avek kisannla ki la mo pe koze. Amen. Mo pa kone kisannla ki pe fer fas de sa bann sitiasion la an se moman, ou petet ki la ou pou fer fas, amen, de sa, seki nou pe gete la la, petet ou pou fer fas a sela. Me li inportan, si la ou anvi gagn laviktwar, ou kone ki pozision pou pran. Amen. Par exanp, les nou lir, amen, dan Zak le sapit 1er, le verse 2 dir nou, "Mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous êtes exposés." Amen. Si la ou trouv ou dan set eprev, dan enn eprev la, amen, regarde cela, kouma laparol de Die dir nou, comme un sujet de joie. Amen. E la, regard, les nou get sa sitiasion la kom enn size de zwa. Amen. E la, mo kone li dir, mo kone li difisil. Amen. Dan sa moman ki la, parfwa ou tann dimoun pe dir bann kiksoz ki ou pa'nn dir, ki ou pa'nn fer. Se la koumsi dire revolte ou. Me ladan, gard labonn pozision. Amen. Gard labonn pozision. Amen. Antan ki la ou kone ou enn viktim, ou inosant. Me, defwa, laser la anvi, kouma dir, fer nou al reazir dan enn fason ki Die li pa pran plezir. Me li inportan ki nou pa ekout sa lavwa la. Amen. Li inportan ki nou pa ekout sa lavwa, me leski la nou trouv nou pe debout selon laparol de Die. Amen. selon laparol de Die. Si la ou santi ou pe revolte dan ou mem, Die, li enn Die de pe, ki la li kapav met lape. Il sifi ki ou dir, Bondie, met lape dan mo leker, parski twa to kone, twa to trouve, twa to konn tou kitsoz, pena nanye ki kasiet devan twa. Amen. Il sifi ki la, amen, nou met sela dan lame de Die, e Die, amen, li pou met lape dan nou. Amen. E la, Labib demann nou, amen, laparol de Die montre nou ki bann kitsoz, li donn nou direktiv, me ki nou bizin fer dan sa moman la. Amen. Li pa dir ou al fer parey. Li pa dir ou isi al maltret dimoun la. Li pa dir ou ale, li koz to koze, be twa isi al gat so repitasion parey. Li pa dir ou sela, non. Me les nou gete ki laparol de Die dir nou. Amen. Laparol de Die dir nou, olie ki la nou pou, koumsi dire, modi sa kikenn la, laparol de Die dir nou, les ki la nou beni li. Amen. Kan nou lir, amen, dan 1 Pier, le chapitre 3, le verset 9, dir nou, amen, ne rendez point mal pour mal, ou injure pour injure. Bénissez au contraire, car c'est à cela que vous avez été appelés, afin d'hériter la bénédiction. Amen. Nou trouv laparol de Die dir nou, les ki nou pa rann mal pou mal, injure pou injure. Amen. Linn zour ou, napa bizin zour li ou. Linn maltret ou, napa bizin maltret li ou. Me laparol de Die dir nou, bénissez au contraire. Amen. C'est à cela que vous avez été appelés. Amen. Afin d'hériter la bénédiction. Amen. Defwa nou anvi trouv labenediksion dan nou lavi, me les nou res dan labonn pozision. Mo kone seki la mo pe dir la, amen, li difisil. Me si Bondie inn dir nou, les nou obeir. Amen. Les nou obeir a lavwa de Die. Les nou obeir a so parol. Alelouya. Parski so parol, alelouya, li laverite. E si nou anvi trouv nou et beni, amen, les nou pa rann mal pou mal, injure pou injure. Amen. Laparol de Die montre nou osi, deziem pwin ki nou pou gete, amen, les ki nou pa ayir, me olie de sela, les ki la nou ena lamour pou set personn. Amen. Kan nou pou lir dan Lik, le chapitre 6, le verset 27, dir nou. Lik 6, le verset 27, dir nou. Amen. Mais je vous dis, à vous qui m'écoutez, aimez vos ennemis, faites du bien à ceux qui vous haïssent. Amen. Aimez vos ennemis. Amen. Faites du bien à ceux qui vous haïssent. Amen. Kouma mo ti dir, amen. Ou kone, ou lennmi, amen. Ou pa sipoze ena enn lennmi, kouma dir, ou pa kontan dimoun. Me malerezman, pou ena dimoun ki pa kontan ou. Sa se enn fe ki nou pa pou kapav sanze sa. Pou ena dimoun ki pa pou kontan nou. Akoz ki li pa kontan nou mem, ki la, li pou vinn koz tout sort kalite koze, li pou vinn fer tout sort akizasion. Amen. Parski kifer? Akoz li pa kontan nou. Amen. Me ladan laparol de Die dir nou, aimez vos ennemis, faites du bien à ceux qui vous haïssent. Amen. Seki laparol de Die demann nou. Les nou fer dibien a seki kapav ayir nou. Amen. E la, les nou get enn trwaziem pwin ki la nou bizin, dan ki pozision nou bizin met nou. Amen. Olie ki la nou plegne, dan plas ki la nou zis plegne, laparol de Die dir nou priye. Amen. Priye pou lapersonn. Par exanp, kan nou lir dan Lik le sapit 6, le verse 28, dir nou, Bénissez ceux qui vous maudissent, priez pour ceux qui vous maltraitent. Amen. Bénis ceux qui vous maudissent, priez pour ceux qui vous maltraitent. Amen. Se sa ki Bondie demann nou. Amen. Li pa dir nou, nou isi al modi li. Li pa dir nou, nou net al plegne avek dimoun, non. Me laparol de Die dir nou, beni se ki pe modi nou, priye pou se ki pe maltret nou. Alelouya. Vwala seki Lesegner, amen, li atann de nou. Amen. Nou, lezanfan de Die, les nou gard, amen, bon pozision. Amen. Nou pou get enn lot pwin ankor ki la, kouma nou bizin azir. Amen. Parski kifer li inportan ki la, amen. Ou kone kifer li inportan ki la, nou trouv nou gard sa pozision la, amen. Si nou sorti andeor kad, pa atann ki la, Die li pou konbat pou ou. Amen. Kan ou pou sorti andeor kad, pa atann trouv laglwar de Die, pa atann trouv lebenediksion, pa atann trouv ki la ou pou gagn zistis. Non. Parski kan ou pou fer tousala, ou pou trouve se Die ki pou konbat pou ou. Amen. Se Die ki pou konbat pou ou. Ou bizin fer ou par e Bondie, li, li pou fer leres. Amen. Akoz samem laparol de Die dir nou, cherchez premièrement le royaume et la justice. Bien souvan, nou rod, nou zis dir, cherchez premièrement le royaume, me nou bliye sa bout zistis. Amen. Et la justice de Dieu. Amen. Vedir ki la, nou, dan tout soz, nou bizin trouv nou et zis. Alelouya. Dan tout soz, nou bizin trouv nou et zis. Se seki Die li atann de nou. Kan nou pou res dan sa pozision la, se li ki pou fer leres. Se li ki pou konbat nou batay. Amen. E kan li pou konbat nou batay, se la ki nou pou trouv laviktwar asire. Alelouya. E la, kan nou gete dan Exode, amen, le chapitre 14, le verset 14 dir nou, amen. Exode, le chapitre 14, le verset 14 dir nou, gloire à Jésus. Dir nou, L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Amen. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Amen. Ou bizin gard le silans. Les Bondie li konbat. Amen. E la, nou trouv ki la, kan ou gard set pozision, amen, Die li montre nou ki se li ki pou vanze. Amen. Se pa nou ki pou bizin fer, amen, zistis. Se pa nou ki bizin al vanze. Amen. Me laparol de Die montre nou, amen, ke se Die, amen, se li ki pou vanze. Alelouya. Kan nou pou lir, amen, gloire à Jésus, donn mwa enn ti minit avek zot, amen. Mersi Zezi. Kan nou lir dan Romin, le chapitre 12, amen. Gloire à Jésus. Romains 12, le verset 19, dir nou, Ne vous vengez point vous-mêmes. Amen. Ne vous vengez point vous-mêmes. Alléluia. Bien-aimés, mais laissez agir la colère. Car il est écrit, À moi la vengeance, à moi la rétribution, dit le Seigneur. Amen. Le Seigneur ki dir, À moi la vengeance. Ki vedir nou, nou pena pou al fer vanzans. Amen. Nou pena, kouma dir, pou al rod dimoun la dan enn ti kwin pou nou al, pou nou isi, kouma dir, nou al fer parey, nou al montre li. Nou pena nanye pou nou montre nou. Les Die fer. Amen. Les Die fer. Alelouya. Les Die limem fer seki li bizin fer. Amen. Kouma li dir, À moi la vengeance, à moi la rétribution. Kan nou pou lir osi dan Deutéronome 32, le verset 35, li dir nou, amen. Deutéronome 32, le verset 35, li dir, "À moi la vengeance, à moi la rétribution. Quand leur pied chancellera, car le jour de leur malheur est proche, et ce qui les attend ne tardera pas." Amen. Se Die ki bizin, amen, vanz pou ou, pa ou ki bizin, amen. Les Bondie fer. Parski laparol de Die, li dir nou, garde le silence. Amen. Garde le silence. Amen. E la, kan ou pou trouv ou garde le silence, ou pou trouv ki se Bondie ki pou zistifie ou. Amen. Se Bondie ki pou fer ou zistis. Amen. Kan nou lir dan Ezayi, le sapit 54, le verse 17, dir nou, Ezayi 54, le verse 17, dir nou, alelouya, "Toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel. Tel est le salut qui leur viendra de moi, dit l'Éternel." Amen. E la, nou trouv ki Die, li dir, tou arm ki kapav finn forme kont ou, li pa pou reisi. Tou bann lalang, amen. Nou trouv laparol de Die dir nou, tou bann lalang ki pou eleve kont twa an zistis, li pa pou fer, koumsi dire, li pa pou fer bel lefe sela. Amen. Parski li dir, amen, tel est l'héritage des serviteurs. Amen. Si la ou enn serviter de Die, amen, enn anfan de Die, napa gagn traka. Amen. Napa gagn traka. Alelouya. E la, nou kone ki nou leritaz. Amen. Nou leritaz, alelouya, tou seki dimoun pou kapav dir, pou kapav rod fer kont ou, li pa pou ena lefe sela. Amen. E la osi, kan nou lir dan Proverb 11, 9, li dir nou, Proverb 11, le verse 9, dir nou, amen. Par sa bouche, amen. Par sa bouche, l'impie perd son prochain, mais les justes sont délivrés par la science. Amen. Si ou zis, ou pou et delivre. Amen. Par la science. Alelouya. Enn lot mo pou lasians, se lakonesans. Amen. E la, Lesegner, li pou konbat pou ou. Amen. Ou pena pou gagn traka, les Bondie, li fer ou konba. Ou bizin gard le bonn pozision. Amen. Garde le silence. Amen. Nou trouv ki Die, amen, li pou tourn sa mal ki ou lennmi kapav pe rod fer kont ou pou bien. Amen. Pou bien. Amen. Par exanp, nou trouv dan Zenez, amen. E la, nou trouv Zozef. Amen. Ki li dir dan Zenez 50? Amen. E nou trouv ki Zozef, li finn konpran sela, li. Zenez, le sapit 50, le verse 20. Ki li dir? Li dir avek so bann frer, li dir avek so bann frer, me get sa. Vous aviez médité de me faire du mal. Dieu l'a changé en bien pour accomplir ce qui arrive aujourd'hui, pour sauver la vie à un peuple nombreux. Amen. Nou trouv so bann frer inn medite pou fer lemal. Me dan sa plan la la, Bondie inn fer enn plan dan sa seki inn arive la la. Bondie inn fer enn plan pou sov bann frer la mem e pou sov lepep Izrael. Alelouya. Akoz samem, aret esey rod konpran ou, les Bondie fer. Kan Bondie li fer, Bondie li fer tout soz a mervey. Alelouya. Die li fer tout soz a mervey. Ou pena pou al kas latet, ou pena pou al fatig ou latet ou, me ou zis fer seki bizin fer. Amen. E la, kan nou pou gete, amen, nou pou trouv Ki la, kan les nou lir dan 1 Pier, le chapitre 3. Gloire à Jésus. 1 Pier, le chapitre 3, le verset 16. Li dir nou, amen. Et ayant une bonne conscience, afin que là même où ils vous calomnient, comme si vous étiez des malfaiteurs, ceux qui décrient votre bonne conduite en Christ soient couverts de confusion. Ou kone, defwa, dimoun ki la, parfwa ou pou trouv dimoun rod fer kiksoz pou fer ou gagn laont. Me ou pou trouve, se laont la, li pa pou vinn pou ou, sela. Amen. Kouma laparol de Die dir nou, amen. Ceux qui décrient votre bonne conduite en Christ, alelouya. Les nou lir li, o komansman, li dir, ayant une bonne conscience, afin que là où ils vous calomnient comme si vous étiez des malfaiteurs. Ou, ou pe fer kiksoz selon lavolonte de Die bien, avek enn bonn konsians. Me pou ena kiksoz, pou ena kikenn, pou ena dimoun kot la pou rod kalomni ou. Koumsidire ou enn malfeter, koumsidire, ou kone, rod ranvers tou, koumadir, rod, koumadir, gat ou repitasion. Amen. Me laparol de Die dir nou, ceux qui décrient votre conduite en Christ soient couverts de confusion. Alelouya. E la ou trouve kan ou gard le bonn pozision, sa bon pozision la, Bondie, li napa pou les ou tousel. Li napa pou, amen, li napa pou les ou, koumadir, abandone, e se li ki pou fer ou zistis. Amen. Se li ki pou fer ou zistis. Amen. E la, li inportan, mes frères, mes sœurs, amen. Kan la nou trouv nou dan pe fer fas a bann eprev, nou trouv ki la ou nepli kone. Petet ou, sela koumsidire pe fatig ou, me ladan, fer Bondie konfians. Amen. Fer Bondie konfians. Amen. E la, li inportan ki la, nou protez nou leker kan nou pe fer fas a sa bann sitiasion la. Protez nou leker de tou bann resantiman. Protez nou leker de lamertim. Amen. E la, nou, nou bizin pre. Amen. Nou bizin pre pou pardone. Amen. Si la ou pa protez oumem, si la ou pa dir Bondie, ou kone, kan enn zafer pe pase, enn lexanp, kouma nou, enn dimoun, par exanp, li kapav pe kalomni ou. Sela, li fer ou dimal, sela. E la, ena bann resantiman ki monte. Enn resantiman de koler. E la, si ou les sa kontigne, lerla mem sa pou koumans, koumadir, li pou koumans pran lamertim, li koumans pran rasinn. Nou trouv ki la, si la nou, lakoler, li pran enn plas ki elve, lerla mem nou pou trouv nou pou pese. Amen. E la, nou, laparol de Die montre nou, les nou pran le bonn pozision. Amen. Les ki la, nou protez nou leker kont tou bann resantiman, kont tou amertim. Amen. E nou bizin pre pou pardone. Amen. Parski kifer? Le pardon, li liber nou sela. Le pardon, sela pou permet nou pou ki la nou kapav avanse, pou ki la nou kapav ena enn lavenir meyer. Amen. Pou ki la nou kapav ena enn lavenir meyer. Les nou mazinn tou sa bann lexanp ki nou ti pe gete taler la, Zozef, Moiz, et cetera. Amen. Nou trouv ki la zot finn sorti viktorie. Alelouya. Si Zozef li ti ena lamertim, li pa, zame li ti pou dir avek so bann frer, to kone, pa kas sa tet, seki finn fini pase. Amen. Zame li ti pou dir sa bann la. Amen. Nou trouv ki Zozef, li ti ena sa lespri de pardon. Amen. Li ti pardone. Alelouya. E la, Efezien, le sapit 4, le verse 31 e 32 dir nou. Amen. Que toute amertume, toute animosité, toute colère, toute clameur, toute calomnie et toute espèce de méchanceté disparaissent du milieu de vous. Amen. Soyons bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement comme Dieu vous a pardonné en Christ. Amen. Die finn pardonn nou. Amen. Les nou osi nou kapav pardone. Les ki la nou kapav trouv nou et bon les uns envers les autres. Ki pena lamertim, pena animozite, pena tou sa bann kiksoz la omilie de nou. Alelouya. Me ki la nou kapav pardone. Alelouya. Resiprokman, kouma Bondie li finn pardonn nou. Amen. E la, nou get laparol de Die se matin, se swar. Alelouya. Les nou gard le bonn pozision. Amen. Kan nou pou gard sa bon pozision la, mo kapav dir ou, alelouya, se laviktwar asire. Amen. Nou'nn get plizier pasaz dan laparol de Die. Alelouya. Inn montre nou ki la nou, ki kiksoz ki nou bizin fer dan bann sirkonstans parey. Amen. Les nou servi sa bann verse la. Amen. Les nou priye. Amen. Par exanp, kouma laparol de Die dir nou, alelouya, que toute amertume, animosité, colère, et cetera. Fer sela vinn nou lapriyer. Ou pe trouve ki dan ou leker ena lanimozite, ena lamertim. Be dir Bondie, sit sa bann, sit, alelouya, sa verse la dan ou lapriyer. Fer sa parol la vinn ou lapriyer. Segner, mo priye twa ki pena okenn amertim, animozite, koler, klamer, et cetera, ki tou sela pena sa dan mwa. Amen. Se koumsa ki la nou bizin fer, nou lezanfan de Die. Alelouya. Pa ou mem ou pa pou kapav, me Bondie, alelouya. Si ou fer sela vinn enn size de ou lapriyer, ou priye, ou fer sek sa bann parol, laparol de Die, ou priye, ou fer sa vinn ou lapriyer, e mo kapav dir ou, se laviktwar asire. Amen. Se laviktwar asire. Amen. E la, ou pou ranport laviktwar, e se koumsa, kan nou pou gard le bonn pozision, se Die ki pou konbat nou bann batay. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Alelouya. Mo pou aret la dan le nom de Jésus.